Pytanie zadaje pan poseł Marek Sowa, klub Platforma Obywatelska. Proszę państwa. Panie marszałku, pani premier, bawcie się dalej tak dobrze. Na przeciwdziałanie i usuwanie klęsk żywiołowych przez ostatnie 8 lat rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego przeznaczył grubo ponad 10 miliardów złotych. Najniższa kwota to było 1,2 mld. Państwo w tym budżecie przeznaczacie tylko 800 milionów złotych. Powinniście sobie zdawać sprawę, że nie jesteście w stanie nawet realizować tych zadań, które już mają zaciągnięte zobowiązania. Czy państwu nie wstyd, pani premier, czy pani nie wstyd dawać na tak ważną kwestię dla wszystkich mieszkańców naszego kraju tyle mniej niż Platforma Obywatelska? Dziękuję.